Khulumkha jotono, joto khapangni logo tei takhuk tei bukhuk sono. Elaka o tongnai, elakani baire tongnai Tiprasa ni bagwi kaisa kok sawi thang tongo. Para amchaio Greater Tipraland maha, Tipraland maha hinwi baji rok phuti rwnai tei sound system rok nai tongnai tongthogwi tongnai rokno kaisa kok sawi muchugo. Greater Tipraland bo maya, plus Tipraland bo maya. Likhito babe toma rwjak chini sinimung rwjaknai. Chini culture no teisa, rinai risa no tisanai hinwi oro jaga sinimung bo ma rwjak. Borom gwnang BJP ni adong okra rok jotono agini sini kok sai phaimani. Bono si mai phaimani yakulo onoson tongmani yakulo onoson thik ase tonglaila ha, chini Tiprasa ni bagwi kintu 00 mamani yakulo TTC malaina hin khakamani, montri malaina hin khakamani samung kwbangma tong ha Motha rokni, kintu mamani kaisa phano mungsa kwrwi agi jaga, agi jaga, bono twiwi, para amchaio jemon noni hare kami o baji brum brum, jemon noni saimaro para o baji brum brum, machine nawi wok, buini wok rok tang chalaima rok, buini pung rok soklai tang chalaima rok phano oinai wngkha ha. Omo hai rok tanglai sidi, 2018 ni simi nugwi phaikha. Tabok 23 wngkha, 24 wngkha. 24 o sano tak, election movement rogo hai dala sajakmung sajakmung khaiwi hai tongthoroi tongma baile ta wngbai sidi. Aswk de buchiya wngbai ya, chini borok rok bo buchio baile bata wngbai le ha, hambai.